wa mpona monna ne re no iphapanya le majima o lebella thoko o itentsengkeng o mpone mo sefatana wena moruti o na le matlho a mabedi o kgona go bona kana o sa ntumediša le wena ka tletša mina tao ga e sale ke go tsebile monna a ke gopole o bolela le nna ka ona moruti ga di gone bothata o se ka nagana gore ke ya lebana seo se dirile go morwa ka motšhitši and ga se nthabiše le ga teng motšhitši o taba a koma a ke bolele ka ge re le mo re lwela taba a koma ga re lwe le taba ya koma moruti re baka mošimanyalo lo tlile kwa wena wa moraka le le o nagana gore seo se a nthabiša matsobane o ka se ilalo letšatši le teng mola e le gore le wena o ne tentenyana ya gago šile kua ya lerata goreng o bo sabiletse morwago ka gare ga yona wa morapelela moruti mošimanyalo la o kgethile wena gore o mo rapelela le gona o ka se mokobeka kwa kerekeng ka lebaka la gore kerekela ga se ya gago gore reša wena goreng o sa nyake go mo rapelela a ke re o tšhaba tšhilafana aga le nna ke a ešila tla ko go botse moruti ke rekenyana ela ya gago e tla šala e lla lerebiši re go sene batho ka kwa tlogela go nthušetša gona tentenyane ya gago le yona e tlogo lewa ke mohlwa ka gore batho ka moka ba tlo tswa ka kua gare ga yona ba bona mekgwanyane ya lena wena le alfiose